karimete, king katlungaldo sinubliyang mebe, pepita siya ba na makaluklukyawan na ning Diyos, ikpang may paing tuto. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ba mo kung ka rin mabiyempong may ngamate. Sasalpan tayo ko, king banal espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pam sa makding santo, king pangapataw da rin kasalanan, king pangasubirang meding mete, at king behal nanggo. Amen. Igpami itsuka banwami sa banyiligyo mo, datang kaya kaming karya mi pamintuan ni lubmo kete suli pantibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldol, biyam kaya kami kingaldongini. Ampon ni patawad mo kaya kami ding sala mi keko. Anting pamatawad mi karimi kasala kaya kami. Mga MK pa Saul kintokso na naikabos mo kami kung sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gining Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbukan na nga siya may Jesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning katayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gining Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbukan na nga siya may Jesus. Bapo Maria, mit mo king grasya, yung ginong Diyos at tsukya ko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ning at siyan mi Jesus. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gining Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbukan na nga siya may Santa Maria Jesus. Nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gining Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbukan na nga siya may Jesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kay Pa, Anak, at Espiritu Santo. Anti mo yung sadyarang ligay, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alanang gayanasa. Pag nilain talpong ini, ding misterios na ning ligaya. Imumunang misterios king ligayang pangasubli ng Mebe Jesus. Igpami at suka banwami sa banyiligyo mo. Datang kaya kami ingkariyam, may pamintuan nilog mo kete suli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldoldoy, biyam kaya kami king aldongini. Ampon ni patawad mo kaya kami ding sala mi keko. Anting pamatawad mi karimi kasala kaya kami. Mga yam kaya pa Saul kintokso na naikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hinggining Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbukan na nga siya may Santa Maria Jesus. Nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hinggining Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbukan na nga siya may Santa Maria Jesus. Nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hinggining Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbukan na nga siya may Jesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hinggining Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbukan na nga siya may Jesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hinggining Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbukan na nga siya may Jesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hinggining Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbukan na nga siya may Jesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hinggining Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbukan na nga siya may Santa Maria Jesus. Nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hinggining Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbukan na nga siya may Jesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hinggining Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbukan na nga siya may Jesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, hinggining Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbukan na nga siya may Jesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kay Pa,
King Anak, at King Espiritu Santo. Anti mo yung sadyarang ligay, ba't king kamumulan nginit kapilan man, manggaman king alananggay nasa. O Jesus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi. Iligtas mo kami, King Apining Impyerno. Yuli mo po sana King Ligay, banwaring hanggang kaladwa. Lalong-lalo na retalakwas mga ilang, King kaya kang pakalulu. Berendelos Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Miguel, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing may papastol. Pakaluluan mo kami. Ingkadwang misteryos, King Ligay, pamaitas na banwang Jesus Kristo. Pamit, so kabanom sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuaning loob mo kay tisuli pantibano. Ingka kanan mi, King Aldoldo, ibiya mo kaya kami, King Aldo ngeni. Ampon patawad mo kaya kami ring salami kaya ka. Antim pa matawad mi, karing mi kasala kaya kami. E mo kaya pa isaul kintokso, nune kabus mo kami, kisablang marok Bapo amin. Maria, mit mo King Gracia, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nun niya pa naman yung bunga ng atsan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo King Gracia, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nun niya pa naman yung bunga ng atsan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo King Gracia, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nun niya pa naman yung bunga ng atsan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi, Bapo amen. Maria, mit mo King Gracia, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nun niya pa naman yung bunga ng atsan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi, Bapo amen. Maria, mit mo King Gracia, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nun niya pa naman yung bunga ng atsan mi Santa Maria, Jesus. induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo King Gracia, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nun niya pa naman yung bunga ng atsan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo King Gracia, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nun niya pa naman yung bunga ng atsan mi Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo King Gracia, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nun niya pa naman yung bunga ng atsan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo King Gracia, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nun niya pa naman yung bunga ng atsan mi Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo King Gracia, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nun niya pa naman yung bunga ng atsan mi Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo King Gracia, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayat, nun niya pa naman yung bunga ng atsan mi Ligaya, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi, amen. Ligay kingig pa, anak ta Espiritu Santo. Antimoy sa dyan, ligay, ba't king kamumulan, ngini at kapilan man, manggamang kingal na hangga, amen. O Jesus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi. Iligtas mo kami, king apining impyerno. Yuli mo po sana king ligay, banwaring hanggang kaladwa. Lalong-lalo na retalakwas mga ilang, king kekang pakalulu. Berendelos Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo aligan kami. mi Jesus, sing may papastol. Pakaluluan mo kami. Yung katlong misteryos, King Ligaya, impama ni Paning Banal Espiritu, karing apostolas nat kang Maria. Igpami at yung kabanwami sa banyiligyo mo. Dating kaya kami yung karya, may pamintuan ilog mo, kaya tisulay Yung pantibanwa. kakanan mi kingal doldoy, biyam kaya kami kingal dongini. Ampon ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamatawad mi kari mi kasala kaya kami, mga imke pa isaul kintokso na ikabos mo kami sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gining Diyos at ka, nuwan ka karing sa blang babay, at nuwan niya pa naman, bunga na nga siya may Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gining Diyos at ka, nuwan ka karing sa blang babay, at nuwan niya pa naman, bunga na nga siya may Santa Jesus. Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang gining Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbunga na nga siya may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang gining Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbunga na nga siya may Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang gining Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbunga na nga siya may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang gining Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbunga na nga siya may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang gining Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbunga na nga siya may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang gining Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbunga na nga siya may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang gining Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbunga na nga siya may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang gining Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbunga na nga siya may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kay Pa, Anak, at Espiritu Santo. Anti mo yung sadyarang ligay, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi. Iligtas mo kami, king apining impyerno. Yuli mo po sana king ligay, banwaring hanggang kaladwa. Lalong-lalo na rin talakwas mangailangan, king kaya kang pakalulu. Berendelos Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan mi Jesus, sing may papastol. Pakalaluan mo kami. Ing kapata misteryos king ligaya, ing pamanuli na banin ng angel, kang Birhen Maria, kaladwat katawan. Igpamit, sukabanon, sambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminton yung lub mo, kaya tisuli pantibanon. Ing kakanan mi, king Aldoldo, ibiye mo kaya kami, king Aldo ngeni. Ampon patawad mo, kaya kami ring salami kaya ka. Antim pa matawad mi, karimi kasala kaya kami. Emo kaya paisaul kintoksuno na ikabos mo kami, kisablang maro kamen. Bapo Maria, mit mo king grasyeng, ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya pa naman, yung bunga ni Ngatsan mi Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, panalangin mo kami, kay makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo king grasyeng, ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya pa naman, yung bunga ni Ngatsan mi Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, panalangin mo kami, kay makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo king grasyeng, ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya pa naman, yung bunga ni Ngatsan mi Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, panalangin mo kami, kay makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo king grasyeng, ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya pa naman, yung bunga ni Ngatsan mi Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, panalangin mo kami, kay makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo king grasyeng, ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya pa naman, yung bunga ni Ngatsan mi Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, panalangin mo kami, kay makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo king grasyeng, ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya pa naman, yung bunga ni Ngatsan mi Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, panalangin mo kami, kay makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo king grasyeng, ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya pa naman, yung bunga ni Ngatsan mi Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, panalangin mo kami, kay makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo king grasyeng, ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayat, nuwan niya pa naman, yung bunga ni Ngatsan mi Yesus. Santa Maria, Indoning Diyos, panalangin mo kami, kay makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mit mo king grasyeng, ginong Diyos sa tsukeka,
Noon ka karing sablang babae, at noon niya panamanin bunga ni ngatsan mi Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo king grasya, ang ginang Diyos at tsukeko. Noon ka karing sablang babae, at noon niya panamanin bunga ni ngatsan mi Yesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ng Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, anak at Espiritu Santo. Timoy sa dyan, ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggamang kingal na hanggamen, o Isus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi, hiligtas mo kami king apining impyerno, yuli mo po sana king ligay banwaring hanggang kaladwa, lalong-lalo na retalakwas mangailangan king kaya kang pakalulu, Berendelos Remedios, sinduning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin San mo Rafael kami. Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin San mo Lorenzo kami. Ruiz, Ipanalangin San mo Pedro kami. Calungsod, Ipanalangin mo aligan kami. mi Jesusing maipapastol. Pakaluluwan mo kami. Yung kalimang misteryos king ligayang pangkoron na banwa ng Birhen Maria, anting reyna ng banwa at iyato, ikpami ka banwa, misang banyilig yung dating kaya kaming kariyan mo, mi pamintuan nilog mo kay tisuli panti banwa. Yung kakanan mi kingal dol, biyam kaya kami kingal ngini. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga MK pa isaul kintokso na ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, yung buka na ni Ngatsan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, yung buka na ni Ngatsan mi Santa Maria, Jesus. Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, yung buka na ni Ngatsan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, yung buka na ni Ngatsan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, yung buka na ni Ngatsan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, yung buka na ni Ngatsan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, yung buka na ni Ngatsan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, yung buka na ni Ngatsan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, yung buka na ni Ngatsan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo kaking grasya, yung gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, yung buka na ni Ngatsan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya kay Igpa, Anak, at Espiritu Santo. Anti mo yung sadyarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman, king alanang gaya nasa. O Jesus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi. Iligtas mo kami, king apining impyerno. Yuli mo po sana king ligay banwaring hanggang kaladwa. Lalong-lalo na ritalakwas mangailangan, king kaya kang pakalulu. Berendelos Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin San mo kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin San mo Lorenzo kami. Ruiz, Ipanalangin San mo Pedro kami. Calungsod, Ipanalangin mo aligan kami. mi Jesusing maipapastol. Pakaluluwan mo kami. Bireng ka pong kalinis-linisan, anyang bayo ka mga anak, Bapo Maria. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang gining Diyos at tsukaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, yung bunga na ni Ngatsan mi Santa Maria, Jesus. Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Biren ka pong kalinis-linisan ng kasalukuyan mo ng mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mi mo kaking grasyeng gining Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sa belang babay at manya pa naman, imbungan na ni nga siya may Santa Maria, Jesus. ng Ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Biren ka pong kalinis-linisan ng kaibat mo ng mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng gining Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sa belang babay at manya pa naman, imbungan na ni nga siya may Jesus. Santa Maria, ng Ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Rina, yung tuning mapamakalulu, biyan po yung mga panaligan mi. Bapo Rina, ikausan mi, kampi palakwa ng anak ng Eva. Ikang pangis na uning malalam, daral kay matatamis, ngayon iking karnaliwa. Ngam nawari o patulunan mi, baligdan mo kami, karing matapang makalulu. Ampon mo pupusan ng pangalako mo, kay tisulip. Ipakit mi kaya kami, Jesus, sa bunga ni masampat ni atyan mo. O malugod, o makalulu. O Santa Maria Birhena mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santa Hinduning Diyos. Pami nga pangintuliran at nabangnan pangako ng Jesucristo ang ginutam. Manalangin tam. Diyos ming malugod, ang patnimbugtong mga anak, imbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebe. Pepakit na kaya kami nga blas ng biel nangga. Daptan mo sa punan, paulan ng kasanto-santo sa Rosario, ng Birhen Maria. Apakirasan ng daptan ng kalamnanda, at layan na kamtaning pangakura, kingulo namang Jesucristo ang ginumi. Yan asa. Kiliginig pa ang po yung anak po, Diyos, Espiritu Santo. Amen. Amen. Magnobena na po. King Legioning Igpam, po ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, anti mo nga anak na ning na induta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan tayo at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na nangeta matang pang-anak, adwan tapa mo ing pakalulot kapatawaranan ng Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod mo yung dibinong anak mo. Banat po sana kami kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye. At bandi na kaming bayang bye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ba may kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan kimilabas sa panahon, kelingwan meeting mata sa dangalan. May kasala kami karing kekeng kapatad. Tepas tanganan dako, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, kimpaman ng isi, ning mataktaking kasalanan mi, adwan min pakalulwan mo kami, bibibiye kaya sana kapilan man, antimon tunay mo nga nakatapat. Mariang alang dungis, talaning munag, me pili ba, yuing pa maglalang, magdalang ta, gumpelaban king maro, ampon paman at pus, king ketawan, damdaman mo, sanaing kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyachat mong, gamat mo ke kamingan, Mariang alang dungis, induning Diyos.
parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo, sana kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyatchat mong, gamat mo ke kamingan, Mariang alang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena. Pakamala na induning alang hanggang saup, manibat king krus, Jesus binye nakake kami, ban maging indomi. Ikaing maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indo. Malugod mo keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening adwan mi ingke kang saup king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at kapaketi king yato kaluguran na indo, biriyan mong di na kaking kasakita na ning kekang anak. Huli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod na ning paning Diyos, tinggap mo yung kayang kaburian ang giyang emo atalus. Kami man atin king krus ampon kapag subukan, paminsan-minsan may bugna keng isaldak akapibabatan, lusok ming pakamala na indo, idakya mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganak mo kaya kami king alangpat na, ing lugod ning Diyos kaya kami, king pakibatanong anding panalangin mi, king bagay anong makanano lang lusok, makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalami yung krus, anti mo yung dibinong anak mo. Saupan mo keng makatalos keng ninumang darake keng krus ng Kristo, alang salayng dumakaya naman keng pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamala na indo, nang isipan mila rin kekeng pigagap, mo sana pabustaning kalingwan ming karingali, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang at syuketi makipagnobena. Pagamuha mo mikeka kekeng indo, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit, ampong maging alo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulo at ding alang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos det hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming manginlag king kasalanan na may kakawani kaya kami king igpangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami, king mitmong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili mi, lalam ning manto ning mapanlualo mong indo, at panatag kaming manalig king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para kimpi bale-bale. Induning alang hanggang saup, pinilira kang reyna ning kekempi bale-bale. Bendisyonan mo la rin kekeng pamilya, king malusok mong lugodin do. Manano na sana yung sakramento ning kasal, buklurana lang matalik ding miyasawa. Bangkanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman, at mikalugod lang. Antimonong makananong lugod ng Kristo king Santa Iglesia. Bendisyonan mula rin sa blang pengari, luguran dalat sana at pakamalan ding anak, apenibala na karela ng Diyos. Ibiyera sanang parati karela, ingalimbawa na nintune biya Kristiyano. Saupan mo lang paragulo ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ang ding anak, ban luguran dalat igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin nilalalong ipanibala rin kaya nakangini.
Dinan mo kengan masabal, kin dapat mindikilan. Banggawan mi ingke kendake. Kanita maging santungan ng kapayapan, ingke kaming pibale-bale. Ante mo yung sarili yung pibale-bale, karin Nazaret. Ika ingke kaming uliran. Saupan mo kami, bandagol laldo-laldo, into neming lugod kin Diyos, at karin para min tao. Bang kanita yung katuliran, ang po ang kapayapan, masayang magari, king kabilugan ng pamilya ng kayatawan. Amen. Kayadwanan kingindo ni nga lang hanggang sao, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. kay kingindo ni nga lang hanggang sao, Ipanalangin mo kami. iking makasalanan mamasa kami keka. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban mikatmon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban aldoldo lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimoika. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban maging mamo kamit mapakumbabalob antimoing ke kang anak Jesus. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating naning pami kakaluguran mi king Diyos kabang-kaba pauli na ning kasalanan na yemi sinisyan. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulun at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban atalus mi king ing Diyos magsalitaya kaya kami karing mga palyari king biemi aldo-aldo. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban atalus ming ulaganing pamanyamba king Diyos sa beyabe king Eucharistia. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban daguling lugod mi kang Kristo, ampon ka ring paraming tao, kapamilataning maralas sa pamakinabang. Malugodayin do, sopan mo kami. Banigalang milaring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban apakilala ming dangalanan ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalawsan na loob. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban patawaran mi laratang manibat king puso, miratang linapastangan kaya kami. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban akilala ming dewa kanan ning pamandulap, king sarili niming kapakanan, neng atin namang mapaperwisyo karing aliwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid, apami palaganap, king pibandyanan ni tingyato. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban idaki mi laring aliwa, king gelingan mi para king ikasaplala ning komunidad. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban tanggapan mi king katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat apaman yuyo. Malugodayin do, sopan mo kami. Baning banalay espiritu tarian at pasik ng ani Santo Papa Francisco, ding obispo, ang ponding pari, lalong-lalo na yung kaya kaming kura paroko, yamong may. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakala bokasyones, king pamagpari at biye relihiyoso. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban adalaming belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo kaya. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban king nano mga tutuklasan dat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan kinging Diyos siyang makiyupaya kaya kami ampon king sabla. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinaning igpangatsubanwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban kanita mate kami at suking kapayapan at pami kakasundo kang Kristo, ampon ka ring paraming tao. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan, daring pakamalan mi king biye, paulin na ning kapanaligan na miking ginong sinubling mebie. Malugodayin do, saupan mo kami. Banding kapatad ming mayangon na biye, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng mebie ning anak mo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ngayon tahimik tamo pong manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mo yung kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sana may payabot ngan kaya kami, ingalangang gamong sawop. Ginu, binye may Maria, kaya kami ban maging induming makatalagang sumaup, kaya kami king balang penandit. Ibiye mo kaya kami yung grasya mong magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen.
Pamagtagulaling, Birhen Mariang kalinis-linisan induning Diyos at induning Santa Iglesia. Indura ka na mga langanggang saup. Ngining mengap nula king lugod kaya karing puso mi, tatagulaling ming sarili mi, king kalinis-linisan mong puso. Ban kanita maging tapat mo kaming anak. Ipanyawad mo kaming tunay kapanisyan para karing kasalanan mi. Ampon katapatan karing pangakong gewa mi, inyang may binyag kami. Tatagulaling milakya karing kaya kaming puso at kaisipan. Ban kanita, kapilan man daptan mi ing kaburyaning igpangatsubanwa. Tatagulaling mi kaya ka ing biyemi. Ban aluguran mi ang lalo yung Diyos at mi biye kami para king sarili mi, nune para king kang Kristong anak mo. At ban akit mi at suywan karing paraming tao. Kapamilatan iting mapakumbabaming dapat at apamagtagulaling malugod ay induning alang hanggang saup, ipangako ming uliranda ka king biyemi. Ikang ganap a Kristiyano, ban kanita king pamagtagulaling mikeka, king biye at kamatayan, akaya biyemiyeng dibinong anak mo, manggaman kapilan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy nga duan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko kupaso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, I Jesus abandi mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani kuking malat. Ipakit me inganak mo, anong nukumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ninga duan ko. Nung miras na sa ing tauli kong oras, agad ming pakit kako. Panalangin a kapasalamatan. Ginong Heso Kristo, tunay at yuking kasanto-santusan ni Eucharistia. Sa sambanda ka, metulay ngigpa, king iya ang puangi ka, mikametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo ng sabla, king sarili na. Ipagkalob mo kaya kami, ing grasyan tunay kapasalamatan, para king ang gandapat ningigpa, para kay kami. Lawos kaya sana lob magsalbat ka rin kasalanan mi, at layong kayang gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi ay ngalanganggang higpa, para king kalam nimbiye. Lelanganing sabla, makapagmulalang bagay keting yato, para kaya kami. Abalo milasan ang gamitan masalese, bang kapamilatan da, dagulin lugod mi para kaya ka. Babo ni sabla, pasalamatan miyengig pa, intinubod na kakaya kami. Bilang peka maragul dilin tandaning kayang lugod. Bani kabus na kami, ingat hanggang lelangan. Kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da ka, imbinyeme kaya kami, ing mismong indumo, bang maging indumi ang alanganggang sawop. Manano na sanan din da kalakalam, at tinggap mi ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na ulining pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragula kapanaligan, king malugod ng pakalulo ng Diyos, ampong king alangangga ng sawop, ning malugod ming indo. Daptan mi sana kapilanman, ing banal ng kaburyan ng Diyos,
at manatili kay sana kindugod na kabang-kaba. King kabanal-banala na Trinidad, Igpa, Anak at Espiritu Santo, miyabin dangalan, ligayang pong kapasalamatan, hangga king alanganga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Heso Kristo, pinako mo rin king kasakitan at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Bani pagit mong masala kaya kaming ulaganan ng kainan at kapibabataning tao. Malugod mong pakiramdaman din kaya kaming panalangin para karing masakit. Ipagkalob mo, ing detasanang hanggang ating kapanamdaman paulining sakit. Akilararaking makabilang lakaring may pili ayawsan mong nuan. Saupan mo lang makatalos king kayabe mo laking kang kasakitan para king pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo, Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak, depat mo'ing pamanatbus king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag miting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandago lalang likat ing bunga na ning dapat mong pamangabos kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Maya pagat panapon po ka ring sabla,
Idawon tayo po yung kay katamong banalamisa para king kapasalamatan ning balayanan ning Maya Papastol, antimurin para king kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Nene Fernandez, Eloy Tobias, Eliana Clarraine Tobias, Marilyn Tobias, Kambeda Puring Karelang Pamilya. Antimurin para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Chessy Salak, Maria Norin Mendoza, Jennifer Martinez, Kambeda Puring Karelang Pamilya. Para king kapasalamatan king birthday dari Rico Batak, king 45th birthday ng Marilyn Tobias, Felicito Meliari at Evelyn Uy. Yulino, sana king kayarihan ng maligay ding kapatad tamong mayango na biye, lalong-lalo na para king first death anniversary ng Benjamin. Para king kaladwa dari Leonor, Noli, Edwin, Danilo Sr., Noime, Norma, Jose, Joselito, Pedro, Arcardio, Jennifer, Alejandra, Jose, Ricardo, Jesus, Emerito, Javier, at ding sablang kaladwang ala ng makaga nakakarela. Yabe tala naman po karing kay katang panalangin, ing kaladwa daring kay katamong kaparokya, aminuna ng pepay nawaking kapayapan, lalong-lalo na ri Joselito Pineda, akasalukuyang makaburol king Block 27 Lot 4, Barangay San Antonio, Bulaon Resettlement City of San Fernando, antimuri ni Hil Lopez, akasalukuyang makaburol king Barangay Bulaon City of San Fernando. Pagmasusyan tayo po ngayon piyesta ng Nona Birhen ng Santo Rosario, antipona para king pamagmula. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginuwa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo. Kiglagyo ng ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing grasya ni ginutang Jesucristo, ing lugod ng Dios, sa ting sala ning banal na Espiritu manatiliya kaya kayungan. At kaya ka antimurin, Pakamalan kong kapatad, ing metong amaragula debosyon tamo, yapin ing Santo Rosario, kaniting ka fiesta na, ing kaya katamong pamagdebosyon kaya katamo lang yampang, ding kaya katamong kanya-kanyang kapagnasan at misa at kayadwanan kaniting misa. Batangan pong maging karapat-dapat si siyang talapamo at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Hitangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip ang manwat dapat at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipaniga po ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghelang pong santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko king Diyos sa ginutamo. ing Diyos sa mayupayang tutu pakalulwa na katamo at kimpangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alananga. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, king pamamalita ring anghel, akilalaming pamikatawa ng taong Jesucristo ng anak mo. Katman mo sana ring pusumi king lugod mo, banalangalang king pamamilataning Nuana Virgen Maria, hapangayin tuliran ming nabangnan, ing ligaya ning pamanyubling miye, uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus, ning ginuming Jesucristo ng anak mo. Amabibye at magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat, kinsulat ng San Pablo, Carintao, Galacia. Kalabas da pamuring 14 a banwa, kanita kumigbalik pa si Bayo, Jerusalem. Kaya be kay Bernabe, tiki kaya naman itito. Mintaku ka rin, uling pepawaganing ginu kanaku, ing kailangan kong munta.
King meto nga makasariling kapulungan darin pamuntok. Pepaleno ako karela, nung makanano kong ipanaral ka rin pagano, ing maya pabalita. Depatang kuiti, uling pigaganakan ko, king ing kasalukuyang kong daraptan, o hindi patang ko na, era kikilalanan. Alana lang digdag pambayo, king sinabi ko, nune kilala pa, king ing Diyos, yung tinuldo ka na ako, king panaral na ning ebanghelyo karing pagano, antimo nung makanano ng tilduan manaral karing Hudyo, i Pedro. Uling inyong upaya ng Diyos, pepalyaryan na akong maging apostol para karing pagano, antimo nung makanano yung megawang apostol, i Pedro, karing Hudyo. Inyay Santiago, i Pedro at i Juan, aki kilalan dampe ka pamuntok. Kilala ro, kinging Diyos, yung bigkalog ka na ako, kaniting makapasubaling misyon. Uli na niti, gelaman manda kami, ike nga duwang Bernabe, antimon tandaning kapareho raken talapagobra. Pikasin duwan mingan king magobrake, busal darin pagano, at ila naman busal darin Hudyo. Imbukod mong inawad do, yapin, ing emila kakalingwan tim pakakalulu, at itiya naman impigkap ilitang kundaptan. Inyan din natangi Pedro Antioquia, selang sangangke kindurong matanda rin tao, ulin totong masala kim magkamaliyo. Bayo lamiras karinding mapila na katawon tinubod ng Santiago, ugali na ng Pedro, ing makisulo karing kapatad apagano. Dapot pangaratang dareting tao. Mengin lagyat, nabisang makisulo karing pagano. Uling petatakutan na la, detang makapanig, kimpa mag-circumcision daring pagano. Dingaluang kapatad daw Dyo, may kiapos lakang Pedro, pati na Bernabe, may kitukiya king karelang pamagkunwari. Inyang ikit ko kindala na tuntunan da, makalisyaya king katutuan at tuturunan ng ebanghelyo. Sinabi ko kang Pedro king harapan da, ika metong kang Hudyo, dapot impanugali mo panugaling Hudyo, nune panugaling pagano. Inya na ning matulid mo para pilitan mo lang manugaling anting Hudyo rin pagano. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, muntako king mabilo gayato at panaralye ing maya pabalita. Munta ko king mabilo gayato at panaralye ing maya pabalita. Ikayun sablang bansa ing Ginoo puryanyesa, puryanye ikayun sablang tao ketiking yato. Munta ko king mabilog ayato at panaralye ing maya pabalita. Uling maragulin lugod na katamungan, at ingkayang katapatan, manatili kapilan paman. Munta ko king mabilog ayato at panaralye ing maya pabalita. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Aleluya, aleluya. Sabi kong manayak ing Ginoo, uling panaligang ko, itampenga ko na. Aleluya. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kekan timurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Inyang kanam na ng bulan ni Elizabeth, tinubod nening Diyos, ing Anghel Gabriel karin Nazaret, ing metong karing balen ning Galilea, at inyang balita para king metong babaeng makapangakong kasal, king metong lalaking milagyuan Jose. Ay bat king lahi ng aring David, Maria ing lagyuning babae, dinatang yakeyeng Anghel at ngana, ing kapayapan manatili keka, ing Ginoo at tsukeka, at pepanwana na kang emu nano.
Tutuyang melingas nga sa lubi Maria, uli na niting amanong sinabi ng anghel at isipisipa na nung naning kabaldugan na niti. Nga na kaya ning anghel, Maria, kami tatakutan, uling Diyos, meging malam yalub keka. Milamnan ka, tibait ming metungaya na kalalaki at pamalagyuan ming Jesus. Maging marangalya at mayawos siyang anak ning kakatas-katasan a Diyos. Gawa na yung ari ning ginong Diyos, ang Timoy David, api pumpunana, yung maging ari na ring lahi ng Jacob, king sablang panahon, ating kayariana, eya mapupus kapilanman. Nga nang sinabing Maria king anghel, makananong mapalyari, ti ka bang ako metong kong dalaga? Peki ba't ning anghel, ing banal na Espiritu datang yakeka, ating upaya ning Diyos, lilunga na ka. Uli na niti, ing banal na bibait keka, mayawos siyang anak ning Diyos. Lawen may Elizabeth ka mag-anak mo. Sasabihan na rin tao king ene mga anak, dapot ngene, kanam na, hagyamang matwane. Uling alang bage, aena apapalyarian ning Diyos. Niyo, ingalipa ning ginunga ng Maria, malyari kabud ka nako, itinggigkas mong amano, at likwane ning anghel. Pakamalan kong kapatad, ing mayap ng balita, ning kikatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maya pagat panapon po kay kaingan. Maya pagat panapon mo naman po. Nga kunapin po yung metong kareng debosyon na siguro hasabi tam kaya ti Pilipinas kakambal na ng Birhen Maria yapin ng Santo Rosario. Ing balang Rosario, wala mo kabait na pamo ning tao. At sune, present ne. Bala pong mga anak karening kapamilyami, potang muntane ken delivery room, metong karempatalandang agad. Yapin po yung Rosario, ne po. Yapin kabait na paning anak, at sune, ing banal na Rosario. Emuyan, king Aldoldo tang pamibiyebye, yan naman po yung maralas, gagamitan tamong pamanalangin king debosyon. Kaluguran kong kapatad, everywhere you go, nganapin, jeep yang sinakeka at imbito-bito a Rosario. Neng kayang diyang rakalya mo at suya pa mo rin po ing Santo Rosario. Haro, potang ating masakit, ewari po, metong mo namang kakabit tamo siping na ing Santo Rosario. At potang mewala nebye, ang gaketang kabahong na, pabakalde pa ing Rosario. Na itapa lurande ka nung ara. Baka nita po ka numanuki. Kaluguran kong kapatad, yan ing diwana ng Santo Rosario. Personally po, ako, anyang elementary ko, I was, I think, in grade 4. Anya pong abu uke, ing Rosaryong magdilidili. Yak po balo, pero at naku po king kasayang-kasayan, tinga nakamalatitang umpisan me, from the Apostles' Creed, ang gaketang Hail Holy Queen, ang gaketang panalangin. O yan po, balamo mo, meging sangkap na ning biyena, ning balang Pilipino, kaya katamo. Potang, ka makasimba, ewari po gadang sabyan, magrosaryo ka, ngara. Itayong balamo, the next to the Holy Mass, which is the highest form of prayer, will be the devotion to the Blessed Mother in Santo Rosario. Well, at ineman pong basis uling during the time anyang panahon da ring pamanalangin kem breviaryo deng laiko kanita yamid mo yung counterpart na ning liturgy of the hours pangadyan da ring pari, ding madre, ding religyoso, deng laiko ya pong peka breviaryo da in Santo Rosario. O yan, ing meging papil na nining debosyon na iti kaya katamo. Pero nuya talaga, iba, tewari po karin king Lanaval, anong nuka rin king Lepanto, may nagumpela, dening Katoliko, Kristiyanong talapagdigma, at may nagumpela ketang Battle of Lepanto king dagat, alano kalaban-laban, pero pauli na po ning pamanalangin king Santo Rosario,
may nagumpelat minulila, at tsula pa, mabiela pa, nga napin. Kaluguran kong kapatad, o yan ingke katamong pamagdebusyon, kingindong birhen. Yaku pulin tao ko angeles, nyapin medyo maragul mo naman yung debusyon keng Lanaval. Nyapin po niyang Monday, yan pong medyo bawal pa, may kapilit ko po, hamiras, karin, king manawag, pang makasimba, banga fulfill kaya ruguitang kanakong debosyon king Birhen. Sa wakas nga ko, makasimba ko rin nga ko. Dino kaya ruguing magmisa nga ko, kay batibat ning fiestara kanita. Kalwalwal na kilala kini nga ko. Yanapin man. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit, please join me as I celebrate my presbyteral ordination. Kaluguran kaya pumpari. Pe kalaut-laut ko, ikamu palang simbang kukyan nga. Kaya ikit kaya po ka rin. Pero itapin po, the devotion to the Blessed Mother at napuking bala mo na kaya napakiramdam. Siguro po panamdaman nyo naman iti. Itam po atang pangadyan mo ne, yung banal na rosaryo, bala mo, you feel safe, you feel secured. Ne po itang bala mo at suya itang sense of security keka. O yan po yung kekatamong pamagdebusyon ngayon eh. Ang kaya po gagawan dem biru, misan kitnan ditang metong night siyam. Oy kamo ng moto mo, ngara kaya. Ano anak? Ako po yung motto ko, life is like a rosary, full of mystery. Nga na, wabi naman, po. Life is like a rosary, full of mystery. Totoo, ngayon sigurong kasalukuyan, sabi tamo nga tsuta mo king sorrowful mystery. Uli ng pandemya, uli na ng krisis, lungkot, yung daralanan tamo. Pero, kay kakapangadi tamo king Horatio Emperata, sana datang ning misteryo ning sala, bang kanita akit tana ing lunas o kayang bakuna, bang kanita tunggal ditak mapupusnat mayari na ining pandemya ngayon ni. Bang kanita mi paligayan tana pasibayo, maging ligaya ne ing biye. At king katataw yan tumula tana ing misteryo ning tula, at ing tula nga iti manatili sana at mandatila king balang metong kaya katamo. Amen. Ginong Jesus, ing kapansin-pansin dili king birhen na indumo, yung kayang kasalpantayanan, uling meniwalaya, tegulaling ng lubos, ing kayang sarili keka, king pamisip, amano at dapat. Ngamingan pong manalangin, Ginoo, ituro mo keng masal kalupa ng Maria. Ginoo, ituro mo keng masal kalupa ng Maria. Ginong Jesus, king kaya kang ebanghelyo, panagkat mo yung kasalpantayanan. Iti tinggap mi kimbinyag, dapat alus emeragul. Idake mo kesana king matatag ng kasalpantayanan, dim banal mong indo. Panalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, ituro mo keng masal kalupa ng Maria. Ginoo, binaming pagmulalan, ing kasalpantayanan ng indo mo. Inya awsan miyang indumi mo naman. Ibiye mo sana indugod, mitagulaling king kaya kaming sarili kaya ka. Antimo hindi patana, ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, ituro mo keng masal kalupa ng Maria. Ginong Jesus, ibiye mo sana kaya kaming tetagan, tuki ka rin bakas ng indo mo, at intiwala ka rin mamuntukan ming espiritual. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, ituro mo keng masal kalupa ng Maria. Ginong Jesus, ibiye mo sa kaya kami, antimo no makanan mong binye kang Maria, at karing minunang Kristiyano. Ing katapatan, kimpamakiraki, king metong atinape, at metong akalis. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, ituro mo keng masal kalupa ng Maria. Tanggapan na sa aning Diyos, yung kaya katamong kapasalamatan. At yuli no, sana king kayaryan ng maligaya, ring kapatad tamong mayangon na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, ituro mo keng masal kalupa ng Maria. Ngayon ni Adwan tapo yung sarili tang kapagnasan.
Ipagkaluming grasyang maniwala kay kekan timoing depatana, ban apagsilbiang dakat ding paraming tao, antimoing gewa ng Maria kay kabaning Biena. Ikang mabibiyat magari, manggaman, king alananga. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap ning tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao para kekang magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap ning alakay ang pangmikeka, alakay ba't king ubas sa pipagalaning tao para kekang magawang inuman ning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Kaya kunit mong kapanisyan, kapakumbaban, wasan yun yung dewa kang kapulisan, kasalanan. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggapla arapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, king igapuri ti kaligayan ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Hoy pamimiglalang, sopan mo kesa ng matampang makapidaon kareting ayin na yayampang mi at makapigunam karing banal a misteryo ning kabubugtungan mong anak. Baking mga intulid numabang king pengako na muring Kristong ginumi. Amen. Ing ginoo manatili ake kayo, At kaya kaan timurin, ket nayo ren pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kabang parangalan miyeng nuana Virhen Maria, mapalad yang dili karing sablang babaying banal na Birhen, akya kang piniling maging induning bugtong mong anak, king kayo payaning banal na Espiritu, ing Birhen Maria meging tunay ng induning kaya kang anak kabeit ng timong sala ning meto yato. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya. Layon makyabe kami kingalangtok ng dang pamamaya kapurian keka, inyangamingan pupuri. Banal, banal, banaliyeng Ginoo, Diyos amayupaya. Mipnuying banwating yato king kang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang king lagyo ning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banalo ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare tingayin king ambun ning kekang espiritu man para ke kami, maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lub ng tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape, at kabang pasalamata na kapiraso ne, at binyene karingke ang disipulos nga na tanggapan niya iti kongan at kananye, iting ka na akong katawan, amidaon para ke kayo.
Makanyan mo naman kay Badang Minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad, nga na, kuwanan niya iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, bubu para ke kayo, at para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan nyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I-Kristo meteo, I-Kristo sinubliyang mebye, I-Kristo datang yang pasibayo king kawakasan ning panahon. Iniangin ning kaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya kekao ginu, ing tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing ke king Orsobispo, Pasyano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling mye at ding sablang mayango na biye amenalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening na Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ing malnang esposo. Rinwa na apostoles at ding sablang santo sa may matula ke kaking kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at keya, o Diyos, simpang mayupayang tutu, kagom ning Espiritu Santo, ke kay sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. Ngeni po anting meto nga familia maustamo king malugod tangi pa karingamanong tiruna ning Ginoo. Igpami ayat subanwa, misamban niyang lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo kay tisulip antibanwa. King kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kay Paisaul king tukso, nunay kabus mo kami king Marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang Marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kaya kang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyang nuwa na paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian, at ing kayo pa yan, at ing ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostoles, at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babyeku kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, nagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung mikakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. King kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimoy. Pakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay kongan. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan.
Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako, king kasalanan ning yatun, wala ring mayaus, king apuna ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. King katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ang gaking biyela namin. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen. Kaya kayo pong kapatad ming at sukaring kaya kong pibale-bale, ay may katanggap king banal ako minyon, abayan nyo kong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king at suka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da kang may king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening penandit era katanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mong waring at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko kaya ka. E mo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko kaya ka. Amen. Siklod tapo. Oratio imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami kaya kakaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamatian na karing dakalatao. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mi tutukan maninton panulo para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan na tingatan mo laring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo karing masakit kambening belwan at masabal. Ipanalangin sa Ruiz, Ipanalangin San mo kami. Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Panalangin king induning kapaldanan. O indong Maria, panayakang saslag king daralanan mi, antimong metong awaganing kaligtasan ng pong kapanayan. Ipanibala mi laring sarili mi kaya ka, o kabulasan ding masakit, aking krus may kirake king kasakitan ng Jesus. Papanatilyan mong matataging kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balo mo yung pamangailangan mi, at apipiho mi, ingibiye mo iti. Ban kanita, antimo ka rin king kananing Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kay batniting kapagsubukan. Saupan mo kami o hinduning tula, ing manusig king kaburyaning igpa, at gawan mi nga manwa ng Jesus kaya kami, aminako king sarili na king kasalanan mi, at memusan ka ring lungkot mi. Ban adala na kami, king kapamilataning krus, king tulaning pangasubling mi. Amen. Antifona para king pamakinabang. Milamnan ka at ibait ming metong ayanak alalaki at pamalagyan ming Jesus. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, king kapamilatan iting banal na Eukaristiyang kay ba't mi panggimpanan, papasyag ming kamatayan at pangasubli ng mebye Kristo ng anak mo. Ipagkalubong makapakiyagom kami king kayang pamaylasa, baking makapakirake king kayang tula at ligaya, king bie alananga. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Inganghel ning ginupe pabalwaning Birhen Maria. At kinagriya lalang ni Banal na Espiritu. Bapo Maria, mipno kaking grasya yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Aniko, alipaning ginu. Malyarig ka na akong tingging kas mo nga mano. Bapo Maria, mipno kaking grasya yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing divino verbo mi katawan niyang tao. At may kasaot siya kaya katamo. Bapo Maria, mipno kaking grasya yung ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pa yung tulirang nabang nanimpeng ako ng Yeso Kristo ang ginuta mo. Manalangin tamo, tapukanan mo sa pong grasya ginuming Diyos ding kaladwami, at ampat king pamamalita ning anghel, akilalaming pamikatawa ng taong Yeso Kristo ang anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus, apagyabutan mi naman sana yung ligay ning pangasubli ng mebye, alang-alang sa puitiking ginumi mo ring Yeso Kristo, Ayan nasa. ligaya king igpampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganggo. Ligaya king igpampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganggo. Ligaya king igpampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganggo. Ing ginumanatili kay kayo, At kaya kan timurin, bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kay kong familia, kilagyo ng ipa, poning anak, kamponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pabengi po kay kongan. Maya pabengi po.